Tini o Moitri Setu hwnwi Bharat Banglani kaisa setu. O bridge khlaijakha Bharat bai Bangladesh ni kaisa bondoni bagwi. Asagwi chwng nai tongo, nirok nuk tongkha na ang bai baksa baksa zero point o basagwi chwng tabuk omono nai tongo. Feni nodini thik kwcharo, Feni nodini thik kwcharo nirok naidi Feni nodi. Oboni kwcharo no o Moitri Setu, oboni iyang thang khe no tabuk Bangladesh. Nirok nukha na, oro naidi he India, welcome yang nahardi tei waisa. Welcome India. Obo hai khlaiwi ta Feni nodini sakao yang welcome setu chwng nuk tongkha. Border naidi, o Feni nodini thik bwskang digi border jotono rijak. Obo hai khlaiwi Bharat Bangladesh no teibo connectivity kaham khainani bagwi, teibo communication kaham khainani bagwi Indian and Bangladesh ni kaisa borokni samung wngkha. Wngkha o samungno tabuk chwng nugwi tongo je Modi phaimani ulo je joto neighborhood country rok bai connectivity ni bagwi kaham khlaiwi communication ni jogajog bebostha no narwkjago. Hingke tabuk obo wngkha hi border, yang chwng bisingo habwi naikha. Hingke o communication border ni logi logi o India abo bo kheyal tongo je jati beaini babi je phatarni borok rok hapmaya twi, boni bagwi bo Bharat borsho ya Bharat Mala, pura Bharat Mala, joto India ni je border tongmani o border no Bharat Mala no teibo kwrak khaigwi India ni safe security ni bagwi bo haino Modi ni belai kheno uansukmung kotor. Obo haini bisingo no legal ja side digi kaisa desh bai tei kaisa desh connectivity ni side digi bo Modi ni belai kheno naharmung kotor. Tei je illegal babe jaya babe border cross khai hamaya tei boni bagwi bo Bharat Mala ni uporo, border security ni uporo, border fencing ni uporo bahaino Bharat ni concern belai kheno kwrak. Abono no chwng tini oro naiphaikha Moitri Setu no bwswk jora twi bahai wngwi tong. Obono no chini Modi ni netritwo o chwng nugo desh no bo duniyar swngchar bai connectivity, communication kaham khainani bagwi chaitokjak babaisa tei babaisa desh no surokha khainani bagwi desh ni nirapotta khai samung khai tongo. Abono tini kaisa proof, Modi joto digi naharmani tongo, desh no safe security tei desh ni security no kaham khlai naikolmani bisingtwi tei other country bai neighborhood country rok bai connectivity, communication teibo smooth khainani bagwi bo boni samung belai kheno agogwi tongo. Eka belai kheno jotono hambai ma rwo, tini chwng ani Facebook live ni bisingtwi nirok nukha na Moitri Setu Bharat Bangladesh no teibo kwrak khlaiwi halok narwknani bagwi o setu. Abo chwng obono kaham khe oboni bisingtwi chwng sai mano je neighborhood country bai, neighborhood country bai India bwswk jora teibo bondon kaham khainani chengwi tongo. Oboni loge loge o je fencing rokno bo bwswk kwrak khlainani bagwi bebak jaga naikol tong. Bainwnai nwng kaisa turning khang khang khe kaisa desh tei kaisa desh bai kaham kheno somporko tongnani nango. Tei kaisa desh bai kaisa desh communication tongnani nango. Aphuru no jotoni slai kwrak khlaiwi desh bachai mano. Aboni bagwino Bharatni tin kona, tin dik di Bangladesh. O Bangladesh ni border fencing kwrwini bagwi kwbangma ha o jwngjal phaikha. Tabuk fencing no bo kwrak khaini tlango. Tei je desh kaisa desh ni je good relationship no strong khainani bagwi bo o Moitri bridge ni bisingtwi samung khainani chengjagwi tongo. Obono chwng tini naikha. Jotono ham.